menehene. Nkwata no so de aba. Mame ma abra pokwa hwede so akwa aba. Asa abra so ndwenka ho. Enka won so asempa. Onyame gusu hyira me. Da body ase. Sa wo so ho ye. Nyame ti ase. Ye do body na ase. Ya. Na mejiri sa wo gusu a ekai. Jumadi eda yanim no. Okay. Jumadi eda. Kakai. Na so de eda mensan de hu no won na so de abre me ana jumadi be. Meka jumadi eda won sa ye jumadi. Meka se no wasa. De eda won sa na ye jumadi ana. So we hu abanti mekoso ada wasa. Jumadi be na kan wasa. Esa wanti no ye hu ye. Na ye beda obibia so ase. Afi wendi jumadi. Se oguso akan ho nyame yadoma ye woda jumadi ni nyina ne se ye ma woda. I would done a hunch median. I was a bacho POI. A bacho peppers die anymore. And in Pacha also wish me in advance. Sir, happy birthday in advance. Thank you so much. I'm not sure about Ghanaian times in the trust. Zaza. Asamba, yeah, that's in your Quenya or Yamaya Wate. Yabadi Bayamati, I do a fashion. Ghanaian times no Bokrata Midi Efrasia. The big one was over 30,000 passports remain uncollected. Foreign Minister, and I say Shirley Ayokoboche. And a worker said, so we'll call various passport officers. Oman for one more apply for passports. Now Oma print here over 30,000. And a go on just Oma Westy book no keke. Woman your emergency or more babaji. Akaho. It's almost the additional to Ghana for him. So I apply for passports almost sure. Almost send text messages cry. Yeah, bet me dear chair passport office crowd passports no what me akwaji because my Ghana sika no mo dey print and uncle first wa catch mo passport TB obekwesi booklet asa na ya dey print 30,000 go no na wo mama je enti ha dwen pa Ghanaian times mo afi kwata friend so du ba ko no Ghana man panyina be dey His Excellency Dr. Alhaji Mahmoud Baumia and a waji ni fugu kama na wone wo mo a wo yare kwata edi enkita ho ena opanyini e kire se leprosy na yade so yetimi ye obia but the rate at which leprosy starts here nyen so as enkrofo get over it still yes stigmatize as wo yade ni obi mpese obeben wo sabi ukoware kura na ofie bi wo hono mo a na abusua na twehwe wo ho wo se stigma no ebra so se yetwam kura emfiri yabrabo eso na public accounts committee no so tena se park and opanyina wono di animu Dr. James Kluchaviji what you say abenyu maku ahodo wo man mu be ebi charge dollars ebi charge in dollars in dollars entiama Ghana ai now here exchange na act na Asa Ghana has cedi ni edio by ebi charge in dollars na say rent na ya han kure ebi tua dollars wo ko ha dan no he say $1 a month it was according to Foreign Exchange Act 2006 Act 723 no e chere say awose ye didwa wo yanka se cedi nim say ma cedi nim be yedu enti obi a nhwe wo ya ban adwuma say bia wo koye engagement bi ne be ka cho so $1,000 bro say enye sa mon convert into cedis enti bia 12,600 Ghana na aye kama sabe ya be ma yesika no emu be ye kese wo dim say Joy FM so ye journalist ba ko na semi over 5 years da ho na wo mo kokko tenra nti wo hwe kwata fe to so miensa Latif mfonyi da ha sei na afi ya nkasa ye lawyer Samson Ladi. Mr. Yes. Mr. Anyenye so mfonyi da ha omo court de course so minim say wadi achi 5 years Mr. Kope Ghanaian times de workwata na kenka na de tuamu no wonsu wahunu baby asam no ekosie why na that so youth employment agency why active very active was why you create 17,000 jobs for youth in 4 months and you Ghanaian times a chiri hano mo any attention we said the mrante ne mabawa wo mo nsagu wo mo atum say na say said ye enuma wo mo abiebie sectors e wo mo nipa dodo a wo mo afa ni nyina mu nkomo e wo Ghanaian times do bokwata back page ya wonya bi kenkan a obenya mu entiase right mame fa nko daily graphic da bokrata yimu asempa mame misa say wako bebi akoto aduane say ye restaurant ada say omomotonto aduane wokọ ho yi abisa say ne vending permit a free FD ho no owo bia na so ni bi na owo bi so a wa bisa ma obi approve ya cho say o media kura ni wa yi bi da Ebajo baby amufi ba sisi amu bisa na sana obi anko didi ye na aka ho asem enti wa ye mi bisa wasem na wo bisa masem ti asem pa mi bisa wo last mo ba mo se benko mo bisa na sana enne da bokrata mu asem na mi bisa say
And when was the last time I caught to Diania? Me say that Ben I called the Ubisa say, Mammy, I will tell Diane, one crata FDA for the Amawa. A chess out to me 20 Diane, Mammy told you no, and what be said paying. Diane said once I've been what to me that say. Now, and so I don't cast ye the Hujuma, and ye, me and a story no, Emma, ye be said so bitch as on the Diane, the accommodating the one Diana, and the others will be dear. And you know, so they saw Quaco because I permitted the idea way. Now, so FDA for no more Cassan, as a pomot say, one now will Quaco Tedian also was Sudie. Sir FDA ayomodie won so na wokoto aduane no e wo se wo hwese onipa no wo sankrata na e kire se ampa esansa wonu ntumi nkwahwe ba bia wono aduane ne kitchen ade de ntumi nwrewrem wo dia ne se okita FDA nkrata na ane na kire se FDA aye sa adwuma ni nyina de ma yoko gai joint de asem ni ba bia wo oh dia dani ma se ba wo dia wana so enti no na no wa che ya grofo ko ni ye wi wa sem dia mte ho dia aka no kra ni nyame no ka beto ibi ko pa dia aka beka ho ni wa che dia je so wonya kanzo kakra no na se to na komu na yana men dabi yana men tanso mpa wa chefo estiu no se to na se to nya local dia esi no yes na ba de kakra no yes you know what so as a drachemo adronchi obia enti asempasam ne say yenso ye wasudie say yekoto aduane e baby sa e restaurant mpa e wasa wo sha aite wakọ salon na wokoye wuti no bi won wo hon ma hairdresser adwuma na wo ye no wo ho abodi nkrata wo bi wo de to hwehwem na e bone shop mu enti restaurant kwa na wo kwa FDA say e yasudie say e be hye so nipa no wo sa permanent bia e bo honom ansan wato aduane no e na say ye kwanchen so abisa ansan na wato sansa yenyina yenim sɛ de nansan adwuma akɔne aba homache sɔreɛ no bɛpo anadwunti no adidie wɔ abɔnten deɛ enyo bakofo nyem bakofo nkɔ ne didi abɔnten meme didi abɔnten manso didi abɔnten enye ne pedo na so adwuma semuti no ɛwɔ sɛ ba ne saa na ɛno na daily graphic ɛde asɛmi abato ha yi na ɔmo kyese nutritionist ɔno ɛwɔ Department of Nutrition and Food Science our University of Ghana Professor Matilda Stenasiedu ena ekese wo se FDA for ewo adwumaso a ewo so mobo e de mo man no eni se omontensi krom na omonhwe se omotonto aduane omo ni permit ni nkrata FDA dia ma wom a omo koye health screening mi ehunu se wo mo pomu dinja brand omo gyamu ye omo de be no aduane amaye ne omo potamu so omo no aduane ni gina egina brand a wo be mo mabodi nkrata no wo so omo pam safo ni nyina every street na omo to aduane wo mu nim na omanfo ho nto sanse we no yellow city wa che de na ba na ye ka ho any plain rice the Fred na aba na ye ka momo ntena sentwen ma ne meye kese emergency mo sansa wonim say FDA for na anra me ne yeroda asiedo edi nkobo no o se ampa omugitum say ne nam senkrofo obi e pesikanti no anu ade na si kwanchen school for kwanso no wano ade anya si enti o madroso ne sent national service for na eba no so mo training wom e mo kwora so koye sa adwuma ne bi de boa enti no yesre wa sa so nim sa wo to aduane e na woni nkrata enye na yebo FDA for be se wo mudwumade no mukena tutumika ni mani mi akokoje ansana akache ediama ho ho asam wo daily graphic da bokrata yanim wo ha se na anocho ba aduane ya meka se nim joint maker ya asempa etototwuni bitanse nyo no na chebe ho a then now can enti mame fa kwa katafetu so dunsia waka asema se full stop so joint there yes say there so samo eba wonim say ECG ya ta kire ma fu joint normal what do go sisi ya joint there what graphic anime patro me kan pepes abranya ha na me kire o me patro me kan me da obokrata me sewa be bia me kire na wo ha nya ha patro me de o kan minim de ba kire o kire me ni enti ECG adwuma ko no mo di catfish ho no era be o de go sisi ya na nya bo na ECG enso edibu power eka $600 million ebi go achire na public accounts committee ekwa asetena no na omodia to be power mpanyifo ani musa omonkeka omo na sika bia ECG du no omonye ne intentem na cheba na sanso a edi sunsanso ba sanso omo na nam so omo generate boabo nyina mahode ne de mai ne ade enti no na ECG eto no omo san kasika na omo amfa ne omudwuma maintenance ne de no omo amfa nya ochene bi no ebetu edi sunsanso abre omo emu ni nyina eno ntino daily graphic ani ma se wakata fetu so dunsia eno so da na asempa wonim se
Bank of Ghana policy rating is say 28%. And also I want some with daily graphic mu abekan. And not so about the oha so that 30,000 unclaimed passports are omawie and so egu one of my passport officer Ukrainian we but in Crabberry. And to them Saudi or how we are kwana kwaje why na ehona hɔ no mu tumi so wonum so wo kwae na okay bit me about so wo we ya okona ka abɔ na kuntine de ni say hɔ no ma onimu posa ye ready e bi kwade busuani bi ampo nim so oye enti omo nye no omo publish list no na ye hunu omo mafi mu ne fa list ne ma won pepepe odija goro boy na wachi goro boy na nsan kan goro boy fufuro ho akwakoye no nim se we so de atum e de atum ya wi sa kwapem se betu goro boy se no wasene de bia o mbakọ so apile ne sa yes the new crusading guide obokra time the big one e wa ha was say NDA bosses face courts Tamale High Court rebekwa asetena nne na kwankyerefo panyi Edema Northern Development Authority atwanti ase NDA oni ne deputies wo mo kokoto na we no aye the Republic versus 1 Somaila Abdul Rahman mo kan mo kan nguma 2 Steven Yereru Eggman and 3 Patrick Siedu 4 aye Andrews Kunari na ena Tamale High Court ne bekwa asetena court 2 ena omo chese mpanimfo yi wo mo award contract MA and Kill Consortium ya wo mo anhwehwem amusemu enti no e wo se omo de kata hyehyɛ ne prayer ne dream die ntansa bi abɔ wo mo eti braso se wonom ekokoto eti ena day no na chese Tamale High Court 2 no bekwa asetena mpanimfo asem no wo mo atena so ahanso so o se Alan is a man of integrity. Reverend Dr. Robert Ampia Kofi. Na sorry na Alan Kodwo Chairman. Okoda nyame ase Enkani Trade and Industry Minister. Na so free chese papa yi. Se ka integrity pa, on se no obi na integrity. Obu ono ma uhu na otimi so wani monyam so be na be unse tontura hunu. Bi anim. Na papa we de wonte sa, integrity ni mu odru pa. Hassan Tampuli cut sword for surgical and maternity block for constituent. Maybe we be say ya. Na automatically mabedo. Gushegu mrashe bedwani. Hassan Tampuli wo twa homem maternity block wo ba be sibi. Na when we are 120 beds and sana 40 extra beds facility. Na se okeka bomu a panyina ye adwuma wa ye adwuma panti won nana mo hemfo aka won ho abomu a wo makotwa homamu a dwumadie ne efrase no kwada nche ya wo si sa surgical and maternity block rama wo mo no wasai etwa homamu a wo bie nurses bungalow ya na wo mu sie no so ano nti sa ma nurse fo won potem ho wo ho aha wo mo pa we minwem Labianca Labianca yeah, Labianca stories there's about baby but sure there's still I'm so go so yeah. Okay, right. Machomate. Why? That's it. Akaya 2 minutes into no abna pokwa yenye sorry so yeah. Mame nkwe na memfa nko daily guide da bokrata no katafeto sunsia. Na osofo ponwa wono na oda Life Assembly Worship Center. Reverend Christian Kwabena Andrews dodo na frɛ no osofo Chirabosom. Osofi asafo manim any TV so live or dia to just one on yere eso wo gya no be ya fini krompo na ba na fifie adan ya wono oba bia ne ho ofe wo se ga ne ho fe se ga ne ho ye fe papa a very beautiful girl enche bia kwa no bede na dit ache asafo mani nyina no so for me so ne ga na kwa wonti so for me adwa line ti de buafu ntia ware no wajai enye no nko sofu Chirabosom se ne yiri tumi na safo na sofo nketo bi kambo mu ede ne chinchin ye so no krompo no de juju na ye na sofo die no amma ho nsam ba ye kowie choba ne samba ebe pa achew ankwan kosi aga na woso no oba ne be pa achew no oda ne ho so pa san se oba wotumi ni nipa bia woni omo ye adwuma kambom e kan sam de gu ho fidie na chese saba no on sheda eni adwempa na papa ya so sofo Chirabosom so pe president adi Ghana ho Ghana Union Movement ono ene sofo panya woda no na wono na wo chese wono de na ware no se e kan no woba no aye ya de koye na japade nyina no ba no peso oje wo mo makrompo no ba no peso ya no waje nkwada ni
na boso na so na mo bi oba na tu bia no ankwa nkosiaga enti eno so ho asem da na na bi mu so wo monte ase de enti a wo sofo mu anka de ukita twro kronkron ya mo na mo chese wa ma wa afo na afa kokko wi etatimi akwakoche oba afa wa so dem mu na ni masamba kwa sofo asempa mpatro se me no na edi dwuma yi me da se pa enti asamba kokko mpa mo chese sofo chiaboso nkra san kaka ho no eni se ma fa fo bebre na wa so dem wonum enti so sofo ho kire no wakwan bi so a wotumi bo bi mu nchen so momo ano enti noda what you say enti no say edru dia din se no ohia sammoa no ohia rechiche from nchen a ebibia obebo obi puno se de ma fa wo ho no e wo so obi tumi boa no wo se adwuma no so eso pafo no sa adwuma no so sa na wo so hwemu a na otumi hu na wo hu anoche wa ba line no sa no abrapo kuya test wo mu sa no a na ye sofo na wa ya na ja wo de kakra ya dia so hu na ekoda nim na nkrofo so monte asese so fa okita bible am na mu preach say mpnatwe na aware achi mpnatwe ne ade ne nyina enye no nkrofo dwala say na ti so fu na tumi kasa ansem we na da say ayo na manage time o show you so na me da time keep no eno so ya samba kwa so fu chiabosom dia bebom e wo ha say na obi dia to say by dia fruit you shall know them and dia no kre pa na obi wish me happy birthday na